Pärnu jalgpalliklubi peatreener Igor Prins, tablool täna 0-3, mängu saab vaadata, ma arvan, kahe osana, et kuni punase kaardini olite mängus sees, tundsid sa, et siit ikkagi täna võiks tulla midagi? Jaa, eks muidugi, see esine poole, eks võitlust oli palju siin ja olid meilgi omad võimalused on ju ja see värav, mis meil löödi on ju seal, oh jumal, neid on nii palju olnud sellist rünnaku üles ehitamise tagant, et selliseid raskid sööti seal jagatakse ja see kontra tuli seal. Aga jah, ma ei natuke vahetuski hiljaks, et ma tahtsin seda vahetust ära teha ja noh, mängi oli juba olemas seal, et ma ei saa ühe minuti käin hiljaks, et see ründa seal teest ära võtta ja nii on, jah, seal selline väike vihakuse ja ropendamine ja punane kaart. Nägid siis ette, et kuidagi mäng hakkab üle keema või oli taktikaline vahetus? Ei, see oli planeeritud vahetus, ma tahtsin 10-15 minti teise poole algusest ja tahtsin selle vahetus ära teha. Seal 10 minti vist oli möödas, kui see punane kaart tuli selle, et me ei natuke hiljaks saanud. See on ilmselt üks rumalamaid punased kaarte, mida on võtta võimalik, et mis sa ründajal ütled? Mida ma ütlen, et ega, noh, ma ütlen, ega emotsioonid on kõigil on, et kuidas sa ennast suudad talitsele siin, et ega sellest on, noh, mul on veel värskelt esimene hooaeg meeles, kui ma tulin siia, mõtlesin, et sellist satsi mul pole veel olnud, et meil tuli seal mingi, ma ei tea, kuus punastust oli esimese kahe vooruga vist, et noh, nüüd on nagu see asi nagu kontrolli all saadud, aga nüüd jah, uus mäng, kes meil siin on ju, kees üle ja selline olukord tekis, jah. Koosseisust ka, te olete nüüd kolmanda kraingas endale toonud Kuznarenko, et mis mees tema on? Tema on selline mäng, kes võib ääres mängida ja rünnakul, nii et väle jalg on, et noh, vaatame, kui palju veel kasu toob ja ma loodan väga, et temast on kasu toob. Teine ukrainlane Vistlik on vist vigastatud, jah? Jah, tema sai vigastada siin, mis ma peale maailmada mängu oli Floraga vist, et tõndas oma lihas ära ja siin pahapäeval hakkas trenni tegema, liiga varakult alustas ja nüüd on jälle välja see nädala kindlasti veel siin mängudes ei osale, loodan, et võib-olla järgmise nädalaks on valmis. Ja ründest on ka Kein Makavei puud, et tema ka? Kein on jah, siin natukene oma õpingutega ja on hetkel jah eemal meie just. Selge, aga aitäh ja edu! Aitäh!